أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بعد مولو نك كم متنا نكتك كجام بالا بكونتيني كولا ناتلمو النبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام على كيساتو بولا كونو adatala kisato ni ismaila la kisato ani ishaka na di wala mo fuloti wala dunta nyokano toujours be continue kan wala la anabla ibrahima kabira murtanan anata saudiya ako hajara ko akaya ko allah taala ko men nakaja tan bilali ala moy nyama akala muso hajara akaya ko allah taala ya mar menna akon dinke onatla mo ismaila nyindi ako nga kanate nata wala nan ka bo Palestine kana o faaliye adunna ta pour ka woleke hajara kay ko na taranu Allah taala wala ya mara ko e dingo nyin kanate adate Allah taala tele dingo nyin dintani te bela badila na wato men nam mom ba kalama kay ko Allah taala ya maro kana buano so nyinga wala fo Ibrahima afutata Ismaila ma kay Ismaila akay ko Allah taala le ya mara ko ngana ngane kanate nata wala ko men ka jata bilanga faale nyama Ismaila fana kay ko ni atra Allah taala le ya mari wala wo kunya wo ke bawo Allah taala le ya maro man nyanna bolano ye wala ke ibota maka kata minna ko men ko men ke taw to ngawlu faliyele wolunna ka jalo danta wala to anabla Ibrahima kabira bota woto akaba dingo kanata la dingo ni Allah taala nata kuma kay saji kotongola saji kotongi shay wala ke ta Ismaila palaso to shay dingo manna kanata koteke anabla Ibrahima murta wala to ani Ismaila murta maka kono tabiri murta maka kono beje wati dantanke je anabla Ibrahima lafta murla kata ala musike ba be dinkira mendo ala musike ba natle musaratati amurta wala to kata Palestine kata o taraje abe wala to ate anabla Ibrahima be wala to abeje fo Allah taala natana na ya mar koteke kayna maka ayna bungoloje bungo me yalon ka be kelate Allah taala la bungoti ate Ibrahima botana Palestine koteke amurtanan kana Saudiya kono kana Maka kana Hajara taraje ani Ismaila wa yatara Ismaila ketake ke kana wati fa banda akaye ko ndin akaye ko Allah taala akaye ko wole ya marinna tamenna akonga bungolelo jang bungo me yalon ka be kelate Allah taala la batu dinkirati wole kata alikabo nyindi alikabo nyin Ibrahima ni Ismaila wolle alikabo nyillo bari alikabo nyillo dinkira noto nyin kotota Ibrahima famotele bawo tariki teliya ko nyama wala mo nyinti ko adama kabira jitanan santo wotumo abe santo wato men nabe aljano kono aka jele malaiko luka baitul mamur jaman dole be santo e ka fa baitul mamur malaiko luka wo tawafu je kabira jitanan duma atefana nana Allah taala dani akay dinkira tan dala ifanalu karta wafu woto comme baitul mamur malaiko luka tawafu ala nyama fo fanal sabatu bankoto o nyama wo dinkira men Allah taala ya tan dala bankoto adama fana dinkira de daji akata wafala fo anadi won kata wafu je la nala musonna hawa wodi o palaso dinkira wala nana tutu kabira tutu da bawo Ibrahima ani adama tema ceno men be woto Allahu alamu ala do ne wodawlo sanji wuli ka jama baka tan wala beje bugoni no be tututa o kolalemu Allah taala nana anabla Ibrahima anata ya mari akayata bungolo nyin dinkirato baro palasi kilingo wala to mo bawo nyin alkabo ani men ka correspondence santo wala mo Allah taala la jamam ba men be santo nin ayatare ka fay ko baitul mamur ha say anabla Ibrahima botana falasina anata maka kono ako Ismaila akay ko Allah taala le ya mari nata men wala mo nyinta ko nga bungolo ay jang adama dingulu babatlat bungo mento ha sai alkabo la lo folo lo nya wala munyinti Allah taala ka fo la alqur'ano kono ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa idh yarfa'u ibrahima albayta alqawaida wa ismaila ha
الله تعالى كول في القرآن وكن أكو إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينة مقام إبراهيم الله تعالى بول فوق القرآن وكن أكو واتو منا وبتون النبي إبراهيم anata menna fankata wala mo kabungo nyillo wo bungo lodu ani membalo wala ma dinke oti ka fo me ismaila na wala mo hajara mu min don kalati hajara mu misran kolati ha safa mo nyama manke sawdi anti de adu ismaila fana manke arabuti bawo ismaila fa mamu ibrahim alati adu anabla ibrahim manke araboti ha sai anabla ibrahima ani ismaila ya alkabo yo wala lodati iba lola ibe bero do lala dak do kan ibe res do ko tata iba lala do kan iba do mandilla la nyoka wala nyama ya la nyoka wala nyama ya la nyoka wala nyama fo sayim bungo lola timmo dasata bere kilin dorom kabira dasata bere kilin wotu mo do ko wadikita annabla ismaila la abe damen to batatale ibrahima kayeko akayeko ismaila kayta bero kamana say bere kilin wala tutaje pour ngola kan ayatimma bari ismaila dun kenya wayatandi ibrahima lale ka fo ko ismaila be damen to saya batatale akayeko ismaila akayeko batatale bam bari dun janni ismaila ya jabi jibrilu nata ibrahima kan akay animbero akaye ko ibrahima akaye nyimbero wala be lala nyim palaso to e bere kilon nyim to ta damento akaye bero nyim nganyim bondina ay aljanole kono allah taala len kinan akoy bero nyim landi nyim di kirato alkabo nyim palaso to wala ki ka fole ko hajarul aswadi o hajarul aswadi amanke ay ka fa ko bere fingo bari bero nyim be bolana aljano kono wato menna abe koyrne ferre ko men kekeo munati na bero nyim finta alkabo bala nimmolu tata tawafola ike bulolu mennula kan junubo be adama di ngulula o junubo sabu kammala wala yati na bero nyi saya finta ni tata alkabo to ni ba murumurunna ni ma fo jannamu ite fonta lonnola bawo bero nyi ni akibari moy ikabata na aljanole kono woto modu ngabe koyrne fer say ite nata alkabo to ibuka biro koy jeje abebe findi milli isalo ni akoto mu menti meyatinna finta adama di la junubo sabu kammala ike bulolu men nula kan wala tinna bero nyim finta ni wonte bero nyim mu bera koyolet anabla ibrahim anata na aljana ber kilmo jibril yo men samana ay wala palaso nyinto alkabo dafata wala ha butuma alkabo la ko keta nyama ismaila nani ay afama ibrahima ye bungo mello makka kono na tarana tele mu jamawlu bela jamawati na tele mu alkaboti allo nya keta nyin kenyala nya ha say bungo lo ta fa banta ha bungo lo ta fa banta allah taala bina dalila ala jon nyimmaye na tele mu anabla ibrahimati allah taala ba fala annabla ibrahima bawo bungolo tale fa banta akaye ko na jongolu nga farla yandi male e karna nyi bungo hiji ha ako annabla ibrahima ko akaye ko ibrahima akaye molu kili afoye na hijola annabla ibrahima ko allah taala akaye konte be molu killa nyaadile yena hijola bawo wolu lala mi korote kering telephone te kering fax te kering fon fere ninte kering sa ni wurita foni kam foto ikam danta dinkiramento akaye sa en to be molu kili la nyaadile allah taala akaye ko ibrahima akaye molu kili akaye kiliro wala bete kan barka kiliro nyim futandi moluma akaye nte allah taala la kum fa yakunu wala bokela ha القرآن بافلا ولتو القرآن كافو ولتو وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل دامر يأتينا من كل فج أميك ليشهدوا منافع لهم الله تعالى القرآن بافلا ولتو أكايكو الله تعالى بافلا إبراهيم أكاي إبراهيم مولكلي وأذن في الناس وأذن أمانك كو كافو كو مولو كافسر نيام
azini ñin kotole mu ko kiliroke amanke duñoti de wa azini ye kiliroke comme azani comme ka fa ñame ñama wadano niyamo azani a kotole mu ñinti ko kiliro wo azini yi Allah taala ka wala fo alqur'ano kono jang aka fo ko wa azini fin nasi amanke ka fo ko duñamolu made a koton tewoti a koto mu menti wala mu ñinti molu kili ha akaye ko molu kili ha Allah taala kaye ko Ibrahima kaye molu kili akaye molu kili yana hijola molu kili yana hijola molu bine kanne cewlu bine kan ani musolu ibe tarla selen kan fengolu koto ko mendu mulunda ko men nyonko mo bi wala tata fo avion lula akaye ko molu bine kan kabo dinkiralu to silu dinkiralu men ne alon koy jamfata o jamfodu wo duwala jabo say mobe wolonne de ka fo ko duwani jabitale bawa modol si bona Afrique lwesi yeta maka yeta hijola modol si bona China yeta hijola modol si bona Amerique yeta hijola modol si bona Australia yena hijola ni alkaboto woto dunia bele loko ha odin kirato wode buna basiko ako kabirin annabi Ibrahima kabirin Allah taala yo faye ako annabi Ibrahima akata seleta konko kan kabira seleta konko kan ay memfo akole ya ayuhan nasu inna allaha kad farada alaykum alhadha fahujju ha ay nyina fo bero santo ala kiliro keta nyenati ako adama dingolu ako Allah taala ya ay hijo farla yandali kunnale akale na hijola fo de buna basiko ay buna basiko kabirin annabi Ibrahima nyin kumofo ako wodinkirato Allah taala la kum fa yakuno dingolu men yalon ko be fañolu ko suloto e maniyama kabiru wodin kirato ibe nyin kumo ye danko wala kabiru wolum fo jannin duniya be kirila ibe nyin kiriro moy wolum ha dul jalal wal ikram Allah taala na la fata ko menke aka fo yele ke na la fata ke nyame nyama dum aka ko wala nyama abu kadanna tambi ada abu kamanki fana ha annabi Ibrahima ani adimma Ismaila kabirin bungolo timmata yemen fo wala mu nyinti ko rabbana takabbal minna innaka samiu alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim Allah taala isa mutanye italamu moyrlati italamu lonnati yenna tubo mutanye ita Allah taala dum italamu tubi mutalati mola junubo warata nyaw nyarandi na tubi ta tubi kalisari wala italamu ala tubo mutalati adu talamu bala falati la dafimul fanay aketaten annabi Ibrahima bawo ala mission folo nale hakilo ba kan kacha tambila ala makata mission folo waketa menti wala munyinta ala muso wala manyo natale mu hajarati wona dingo Ismaila wodena na mabe hajara bulu ayewulu samba maka kono ayewulu fay safani marwa wo konko kono je wotu mo dafe adama din kotete je folu mo fulo jite buluje min domorte buluje ay tije o ali halol nyama aya ko diata ta Palestine katashi ala muske ba ya natle musharatati ha ala na folo o kata Saudiya kono men na wala muwati ala na fulan jango anata koteke ako ala o muso e hajara akay kon nata nasilo menti akay wala munyinte Allah taala kon dinke woni ako nga kanate ate Allah taala ala sila fulan jango keta walati Allah taala nata ko kuma ka saji koton la amurta koteke Palestine ala murnan ko to Saudiya kono wala keta nyinti ako adingo ko akay ko Allah taala ya mar menna ako ngana nga bungolo ate Allah taala jang adama dum babat la dinkiramen sayem bu nyillo tala fa banta Allah taala ya mar menna akay molu kili ay molu kili annabi Ibrahima kabira o ke fa banta amurta Palestine ten sa annabi Ibrahima abita Palestine na wati kala muske ba natle musaratati ay murna kana Saudiya kana Makka kono kana wati ka alam so fe jenni atele to mu hajarati o hajara wole mu Ismaila nati sarata me alon ko be sabatir Palestine wole mu ishaka nati bari nyin kumo nga faale le kacata mbila akana nyami molu bulu annabi Ibrahima akabe dingo men kanatela fo Allah taala ya kuma ka saji ko ton ka palasoto Ismaila lemu akana nyami moluma Ismaila atele siyata ishaka bama wole mu musike bati
ismaila bama natale mu hajarati wala mu mañoti bari ñun kumo kana ñamal bulu ka fo ko musike ba dinga ka be wala kanatela amanke o ñama maño ñindingo wala be sabatirin saudiya ko natale mu ismailati akabe wala kanatela ha kumo ko ma molate anabla ibrahima be je abe wala tanin nala abe tanin nala falastini abe falastini maka tema arabu saudiya tema abitabina sai anabla ibrahima fam ake moyata fa banda ha lonna dum nabe ke ba ala ke ba kata nyama ala kisikisiro fana kata wala nyama londo la kuoto ha anabla ibrahima be wala nyama je abe ala batu kan abina nana ta saudiya aba fula waliye ko allah taala fulan jantala atale mu mansa kiloti dokota bulu kotota bulu fata bulu barindanta bulu musuta bulu adun keta bulu allah taala mu kilinnete adabu kama ko ro nyini dafen kota bulu alkana dafen kota batude na manke o rahman mansati nata da abe sabatirin Palestine akawo kuma kilima ka wala fowolu fanaliye bawo nyin kumo nyina yatinne ya funtindi a funtita fasu kono ha afango wulu faya o fango lota la jawya o fango lota jawya position oto ha anabla ibrahima balo ya marole la abitabina nabota saudiya ayta Palestine nabota saudiya ayta Palestine lun kilin ate anabla ibrahima shaabina allah taala abina wala nyinin kakan ako allah taala alquran o bawo fulani qala rabbi arni kayfa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi anabla ibrahima wala lamana ya kafoko muslimolemu kafoko allah taala lata allah taala doronnela ntambita o kumolale mo so sorto to kotake anabla ibrahima abe allah taala nyinin kakan akaye ko allah taala akaye ko njerindi yika furewo ka kendandi nyaadile ama faye ko allah taala mallela ka fo ko ka furewo ka kendandi akaye le ko njerindi yika furewo kendandi nyaadile allah taala akaye ibrahima akaye fodi man lante allah taala la ato ibrahima ko allah taala ko akaye lanna mansa ko tentabulu men manketa allah taala ti dar niya jenke nyinin ka nyinna la fetala nan limane ya hani sayanga si bamban kende ke ha allah taala ba falala jombaye natale ma teroti allah taala ka fote mo meyen tere wala mu anabla ibrahima te atale mu khalilullah te akaye ko ibrahima fakuz arbatan min at-tayri fasrihunna ilayka summa aj'al ala kulli jabalin minhunna juz'an summa ad'uhunna ya'tinaka sha'yan wa alam anna allaha azizun hakim akaye ko ibrahima akaye ko bawo yenyininka iko nga nkafure kendandi nyame ko ngawla tandila akaye ko ibrahima akaye kunu nani ibe kunu fason nani le mutala ne kunu fason nani muta yebe kude tein yebe subolu nyami nyola ini tiyolo ni fengo be mumew yebe nyami nyola ni be nyami nyola sai ibrahima libita wulo kon nyinketa dinkira mendo wala mo Palestine dinkirati akaye ko ibrahima ibita konko nani ne konko nano yekune kuno nyulu yena ke kude naniti ne ke kude naniti subolu be nyamirin ko la nyola ye subolu be nyami nyola ye ke kude naniti ye landi konkolu kan konko nani konkolu men manke façon kilindi akaye ne oke andabla ibrahima o ko la yena na nyin kunolu kili ne nyin kunolu kili isaje kuno nyulu mineta ibrahima kan ha alquran o wala fode annabla ibrahima fana natana na nyin kunu nano ay be fa ay be tente ay be kulolu be tente ni tiolu be mumew ay be kuntun ay subo nyimbe nyami nyola da fen ko tan subo bondi nola nyoto fu allah taala damma ay wol ke kude naniti kabira ke kude naniti ay kude kililla konko do kan ay dola konko do kan ay dola konko do kan ay dola konko do kan kabira ay woke ata ibrahima tata shi ay kunolu kili kotake kabira ay kunolu kili ay kili damento ata ibrahima be allah taala la do ko jibe kan allah taala
abe kuno nyin kuno me yalon ka kunu fingole mu wati abe o ti fingolu akawo bondi na ake kafu nyoma abe koy malu bondi la abe lu lale faye abe wuleru landi la faye ayake wala nyama faye nyin kuno lu be la fenko lu tiel be landi faye ay subolu fanal be bondi wala nyama ay be kafu nyoma ay kulolu be kafu nyoma kabira oke anata nane be du nyoto ka be deda comme ni moto ni ya janjan ni ya machine janjang e ka kafu nyoma nyama annabla ibrahima be lori anya bala allah taala bala kum fa kuno aba kala fa be lori ay kuno nyulu ay sufolu be kafu nyoma wala nyama ay kulolu anata na subolu kekan anata na tielu kekan kuno nyulu lota comme ibe nyama nunto ibe tamata kana annabla ibrahima kam yujalalu ikram allah taala le sambo warata katande annabla ibrahima la nteka ni fengo fata nka kende andi nyin kende andi nyale nyama ha annabla ibrahima beje abe woleto annabla ibrahima shayin ke moyanata ake bayata nyin kaba ko kerin kola saya ke bayata hani shayin bara me fonyo na tata Palestine na wati ke woto asita wati ke Saudia abe wolela abe tanin nala nyi musufulo tema ke baya nata Allah taala ba fulal Qur'an o kono ako wala kad arsalna nuha wa ibrahima wa ja'alna fi jurriyatihima nubuwata wal kitaba nabla ibrahima ako Allah taala ko ako nuhu ngakile ani ibrahima annabla ibrahima bawo allah taala fela mo fulale swandi nyunu kono ako annabla nuhu ani annabla ibrahima nata na ngewle ki kabiri ngeki ikirin ko la fana ili idingolu fanalu ilasilolu nata wolu fana ke annabiyo moti adunna te ke kitabul lon nalete fana ñulu annabla nuhu borin ko laaje din côté family côté bu kake annabiyo moti walla kilariya moti naman ke annabla ibrahima la family moluti ha allah taala wo ke annabla ibrahima le kalilullah annabla ibrahima allah taala la kiliro shitama ha kiliro shitama kiliro me yalon ko iketa mo bati bang iketa mo dinnati bang iketa mo nyimmalati bang walla manke mo nyimmati bang fenne be bulu bang walla fente bulu ni ata kiliro sita na sita momoma ni dugundi teje wo kiliro wala futata allah taala terima natlama annabla ibrahimati natla musayati ha annabla ibrahima darandu janni saya kashiyama annabla ibrahima abe o keba yalaje abo ke bala betanin nala atata shinya kote afutata saudia ayatara ismaila aketa ke kanawti annabla ismaila shayin afututa kabilo mento alamuso ayata kabilo mento wala mu jurihumutu ngafale nyama o kacha koto kono wo kabilo e ka fole jurhum wolum al arabu kabilo leti bari fanalu manke saudiyanti ifanalu be tamole la o jakali to ibe jinyino la inata nana hajara tara o wulo kono ani ismaila allah taala nata nana fondintira ke woli jebe buluje kabiri futata yatara jebe wolu buluje jemente banna jannin dunya be wulila inata na fo hajara ko ikaya ko hajara ni la dunyo kuntaje mfanalu laftale ngake shi nyoti jang wolu keta hajara shi nyoti wala nyama kabiri ismaila sita futuoma hajara nata nana o kabilo molu anata nana dindo nyini ka ibulu kadi adinke wala natle ismailati ismaila muso futu nyimbe keta shay wato wutumo annabla ibrahima be falastina la musike baya sarata annabla ibrahima murtanan ayatara ismaila fuduta fa banda kabira futata annabla ismaila la suwokono ay muso taraje bara ayatara annabla ismaila wo funtita tata balu nyinola ay muso nyin kilina taraje ako salamu alaikum kabir muso nyin ngajabi akaye ko kele akaye ko nche funtitale akaya tata minto akaya tata balu nyinole la ha muso nyin malon ko annabla ibrahima ni wala be diya mola ake fama wala munyinti ha barindung annabla ibrahima wayalon nako ndingo amuso la munyinti annabla ibrahima e muso nyininka akaye ko itani kedum akaye ko alla balobe janyadile ha
muso nyimbe annabla ibrahima nyinin ka kan jaabi kan aka fo annabla ibrahima aka e kontenin ke ntolbe balu nyato jang ha balu nya kolea dawle moti ha ntolbe kolea doronde kono jang kolea la kolea kan bile kolea samale kolea tabiti ntolbe wo doronde kono jang kabira wo fo annabla ibrahima muso inyan nale yeke sutura ni ke nabe kayro kono ya sutura nabe kayro tano kono ya sutura wala beteyata alisi hakilo soto nyin kumo kono annabla ibrahima ko ako muso nyiye ko akaye ko ikema ama faye ko ndimmade akaye ko ikema akaye nanata aka faye ko ceba do bota jan atole mu ibrahimati ako nge kon tongaye baray men fo nya ko nga fo sambalaro men fo nda bambandi male ako ila bunda ila bunda men beje ako bunda nyum fali ha annabla ibrahima tata annabla ismaila nata botana wulo kono kabira futata ala muso kaye ko akaye ko nce akaye ko ismaila akaye ko ke ba dole nata jambi akato mu ibrahima lati akaye bari ke banyin ako ni nata nge konto ay ke banyin dum ay nyinin kala konto labalo be nyaadi nkayle konto labalo be ko larin jambak bari ke banyin ngamen fonye sambalaro men fonya bambandi ma ko nga foye wala mu nyinta ko wala bunda men beje ako ya fali muso nyimmalon ko tole mu nyinti ko annabla ibrahima ko ismaila le ko ila nyim muso afuto abula nyimmanke musu kendeti bawo munanti na musu kendente lunda on nata ko mune ku balla jang ite ka faye ko kole ala be jang ça fait dire que imeke sutura imanke ke sutura musuti imanke mo betati imalla allah taala annabla ismaila anata nana muso bula ayo muso bula annabla ibrahima murta walto falastin annabla ibrahima murtana kote ke saudia janna murna wa tara annabla ismaila ay musu kote ta kote ke ibrahima nata kote ke afutata annabla ismaila la suokono kabira afutata ja ala muso nyin taraje musu kutoni akaye ko ikele akaye ko nche funditala aka tata balu nyinole la ha akaye ko annabla ibrahima ko musonye ko akaye ko eteni kela balu dumbe janyaadi le musonyi kayan tolode akaye mbeja akaye ko allah taala mbaten tula doron allah taala la nemo ay nemo men kenye mbaten tula wala alhamdulillah ha say yalo nyi musudo musu folo e menfo ani musu fula nyawo e menfo wala jabiro manke kilenti de muso nyanna jabiro menkela muso nyanna comportement menkela ni be cewo bulu futu wala mun comportement ti atandi molu la ko hanni ko la be ke kan atandi molu la ko sone ya wala be keri wala musutura musot wala mu musoti musome ya lon ka lata allah taala ka fo allah taala atale ka sone ya samanan atale ka kole ya samanan ha annabla ibrahima ko musonyi ko bawo musonyi ngaja ba kay ko dolbe ala tentula allah taala nemo men kenyi aman ko le yatande annabla ibrahima kay ko akay ni kenata akay ya kontonyi ya fay ko ibrahima ko nge konton bari afay ko ala bungo bunda men beje ay bunda nyuntu ala bunda to de ay wotu sabatirinje ha muso dum o muso fulanya fana ibrahima la ko annabla ibrahima la ko ko tolon bar kabiri ismaila nata akaye ko muso nyin kaye ko akaye luntan dole fote ko janke ba dole fote ko jan ako nge kon don ay ako abara nyin kala ko na balube nyaadi nkaye ko be allah taala tentulan ay nemo men kenyi barke ba nyi nga sambalaro le tumbulu jang sambalaro men bambanta ko ni nata nga fo en kana nyina ako nga fo e ko bunda men bela bundato ako ya tuje kana boje annabla ismaila kaye ko akaye ko keba me ka foten akaye wala mun ta wulu fati wala ma annabla ibrahimati akaye ko keba nyinga menfo wala mun nyinta ko ako ngeyete tunna futu kono ako nite tu nyobulo ndol e ako to musu betoleti aka ala ko mo koto molet butu annabla ismaila abe walato annabla ismaila beje sa ibrahima murta annabla ismaila beje ismaila bala balwola jele iko annabla ismaila ikatale mo foloti dunya kabir ala dunya deda momme ya lon ka selata suwo santo ha annabla ismaila be odin kirato o fana bitabina abe dafi wala be ya marla allah taala ya maro men fay
kaya fo moliye annabla ismaila fana balo mission la je abe wole la je annabla ibrahima murta iraki annabla ibrahima saya amuru ko la iraki kono kabira murta iraki kono annabla ibrahima allah taala la kiliro futatama wala munat la musayati annabla ibrahima belata kishini nemo ga annabla ibrahima abe allah taala la nemo to nemo me abato alama allah taala en kashi nyotal jano kono be malikiyama annabla ibrahima belata iko annabla ibrahima kabira beleta aketa Palestine o Palestine din kirato kabira beleta je o belerin kola allah taala natana annabla ibrahima ay bunya kala belero ala belo kola ha o keta bunya damale side annabla ibrahima allah taala annabla ibrahima aya selendi santo ala jamo men be santo natale mu baytul mamurati malaiko lu ikata wafu bungo menna natale mu baytul mamurati ate awo alkabo anin jamo men be correspondent din santo wala mu baytul mamurati o baytul mamuri annabla ibrahima allah taala ya bunya kata bungo le kono abe semberu ko be semberu mo bungo le laje ha fo janni dunya be ker annabla ibrahima be wodin kira mento ika fo wolela iko nimmo o morondi dinding nin ayatara nin limane ya dun kewle mo na wuluta limane ya le kono ni allah taala na taala kara fo muta comme mandi gol ka fo nyama wo dindingolu ika fo ko alama allah taala ke kafalati ibrahimati akoto mo menti wala mo nyinti nin dinding na tambita wo dindingolu wolu be mu mewo wolu be kake annabla ibrahima wolu kana ke annabla ibrahima signolati adun dindim bukata alkiyama men tambita ninga tara limane adun kewlamu fo mariyata ibrahima ani ibrahima be nyomoy kandoro ha o baytil mamuri natle mo jamawati jamaw me malaikolu katawa fala ñin jamamu jamam balati ñin jamamu jama alhormarim balati alabati dinkira balemu malaika noralim balle ka o jama tawafu o malaika ol mennu ka tawafu iko sabona alf malakin iko malaika wuli taworo wala wala ka baytul mamure ñim wolle ka tawafu adunni o malaika wuli taworo wulo ni woli ya tawafu bi wala buka murnan kotake fo jannin duniya be wulila adu luwolu sabona alf malaki malaika wuli taworo wala ka jama woni tawaf ali la moy bo ali mira o mu malaika jellet luwolu wuli taworo ha say annabla ibrahima ate beleta ismaila ko men afale nyama ate be saudiya kono je abala kawandola ngamurna kotake ngana annabla ibrahima ala musukeba natala musaratati sarata fana wodinke wala mu ishaka fana be Palestine kono je abe Palestine kono je fo sayin amenta ashiyita sanji tannanoma kabira ashiyita sanji tannanoma ate ishaka inata nana futundi ana nata futundi natala musaratati ha kabira ya futundi anata ata ishaka annabla ishaka afana fama annabla ibrahim alati wo annabla ishaka annala musaratati wala mu annabla ibrahim ala musikebati ishaka sita futu ma ya futundi kabira fututa ata annabla ishaka anata nana ala musowo anata nana fulandin fulale wulu wala wo fulandin fulo wol fana doñi wala to ma yakubati alika annabla yakuba men tomoy afamamu annabla ishaka lati wo ishaka fana wo fana famamu annabla ibrahim lati ha min karimi ta ay fulandin fulo men sotala dinkedo tole mu yakubati dinkedo o tole mu abu rumuti ha comme yakuba dum annabla yakuba ana fulandi ñoñi ibuka ben wati sonkole mu wati be kelela doron wati be sonkala andum comme be dindi yarine jannin keba ya na tara ibe ali halo nyama inako nimmanyi lu fatandi nyola me jam fandi nyola do mandi pour sondamo natana na menyin kono amina kala jawya lati tema jawya me yalon ka sembo warata mandin ko jawya boro jam fa nyolo ha
annabilahi ishaka ala nomoño wonata nana ala fulandin fuloñi ni a taratalemu yakubati ani abu rum yakuba fulandi ñola mu woti annabilahi ishaka ala nomoñoñi anata fo yakuba e ko ite bitale ibita harana sa tewle to moti akaye o harana akaye ko e bari ngol be woleto ibita bari ko to sielela sa abu rumo ni o sitara jang bawo ko malu bu kabbe adu nyimbe mbali adu na continue tatal sondo mol nata na menwo kono amina kala konnante alti tema bari ndu ningal jam fata nyola sayin nalbe ali hakilo soto wati menna nali nyoje alla kano sitara nyokon nabla yakuba ma nani amala yamaro ama soki anatata barin nyoliya harana abo barin koto sielela harana je fo abarin natana na muso diala ala muso folo men adi muso folo men diala wala to mul layati anabla yakuba adi folo be soto wala wala ya kola afa abarimma anatana na adi muso kote diala bawo watola kafo ko bakilim fakilon ke futu wotuma wama haramu ya folo anatana di musu kote fana di yakubala woto le mo rahilati wo rahila wole wo kaba ku mo bawulu allah taala la mo nyimma bakatan wole wo wulu natale mo annabillahi yusufuti wodi mo keta woleti anim bani yamin ate rahila annabillahi yakuba alaw maño ay dinke fulale soto ikafu do yusufu wala mo annabillahi yusufuti annabillahi yusufu na doko adoko ke woto wala mo bani yaminti ha annabilahi yakuba atarata harana je ay sanji muwanne keje dolu ko sanji muwanni lulu awokola saya botana barin kunda to abinakan anata saya lafita murla kata kani ana ala sata to anata futa atondile futata israila comme nunto buka fa israila kabira futata je baitul muqaddasi annabilahi yakuba atele nata nana baitul muqaddasi lo o baitul muqaddasi ni nyini ke ko jumala lo afoy ko yakuba ha annabilahi yakuba wo bungolo anala o dimba jurumo bawo dinke tan anim fula wala be annabilahi yakuba bulu wala dinke tan ninkele ha dinke tan ninkele ani wo dinke tan ninkele mo anala o musufulo anate fon sa yalo musata walet ilaw yurtutole be ñonoma inate futata aburum kabiri futata la sata wato aburum akaye ko mbadi aka keta famoti aka bari kabiri fanata hanim buke kibari moy bawo wotu mo telephone te keri letare ki fana abe ko leala bawo pour ka moje membita abe ko leala post office mantara keri ye ñoo sumbu wala to ye ñoo kanu comme bala feta mengake allah taala walake bawo sayi be hakilo sotale akaye nyimmolu men be no madun annabilahi yakuba akaye nyulbe mun na dimbayalati akaye ko naman ke nyim musufuloti wala mun na musollete akaye barato nyulu wala mun di wallati annabilahi ishaka beje o yatara annabilahi ishaka fana ke bayata fo allah taala natana na annabilahi ishaka fana la karafo muta sai programme fele wato banta na diamu koten nakacha koten be murla ko ma domandi bawo domandi fo annabilahi ishaka la kumoto ani annabilahi ismaila manyan nawlu fola folo nyanna men fola folo wala mo annabilahi lututi baniyaje ngawlu fo bawo ko be dundi annabilahi ibrahim la ko wala kono wala tinanga do fo wala tinna kumo en diya kuya pour fonksi domandi fo wala koto wala tinanga domandi fo wala koto bawo koto natlima annabilahi lututi wala siyate toluti annabilahi ibrahima akoto dingole mu annabilahi lututi ani annabilahi ibrahima ani annabilahi lutu ani wo fama ibe mu fa kilinnati wala mu ajarati irakiyan wala mu annabilahi ibrahima irakiyan wala mu annabilahi lutu irakiyan wala mu ha nyanna annabilahi lutu nyanna do mandi fola wala to bar niaje sawunta wala bawo diamo kono nte diam annabilahi ibrahima la kumoto fono la fonga diwolu kila kumole keje wala yatinna nga do fo ismaila la kumoto ani annabilahi ishaka bari nyanna lutu le ta fola folo
say na kaca kote ni Allah taala e makoy ni ala en so kayrola nyanna diamula menna wala mo annabla lututi annabla lutu min ton kalati annabla lutu sabatata min tole annabla lutu ala balo ke nyaadile annabla lutu la mola ni mun tambite tema ni Allah taala en so kayrola inshallah na kaca koten be do mandi fola lewoto annabla ibrahima do mandi men sa fono aliya atala kuoto wala mo nyinti anadi wolula kenya wala mo nyinti sayin siña kote nin allahu taala e ma koye annabla luuto sinaɗo man nin faali wala kuwoto alaman sola kayrola duniya jang anin alkiyama manta ɓengo alama allahu taala en sowola limani a sabatiro alama allahu taala e wo keñi kalimatu shahadato alaman na balula alaman na fala alaman na wulila alijana alama allahu taala e wo dinna jahannama alaman kisalama allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam